Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, perkenalkan nama saya Rika Nusa Fitri dari Prodi S1 Farmasi Universitas Muhammadiyah Banjarmasin. Saya dari kelompok 6 KKN Universitas Muhammadiyah Banjarmasin tahun 2021. Nah, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi pada teman-teman semua tentang apa perbedaan dari batuk biasa dengan batuk gejala COVID-19. Untuk lebih jelasnya, teman-teman semua simak video ini ya. Ini ada pengertian dari batuk. Batuk adalah bentuk pertahanan alami tubuh untuk mengeluarkan zat penyebab iritasi seperti lendir, serbuk sari, asap, atau alergen. Dalam kasus virus corona, batuk umumnya dirasakan oleh sebagian besar pasien bergejala. Berdasarkan data dari Satuan Tugas atau Satgas, penanganan COVID-19 tercatat 70% pasien positif bergejala menderita batuk. Bagaimana cara membedakan batuk karena COVID-19 dan batuk biasa? Mengingat COVID-19 mengiritasi jaringan paru-paru, maka batuk menjadi kering dan berkepanjangan. Batuk itu disertai dengan sesak napas dan nyeri otot. Saat virus mulai berkembang, jaringan paru-paru dipenuhi dengan cairan dan Anda mungkin merasa lebih sesak napas saat tubuh berjuang untuk mendapatkan cukup oksigen. Apa sih perbedaan batuk biasa dengan batuk gejala COVID-19? Nah, ini perbedaannya. Batuk biasa, tidak semua batuk kering atau berdahak merupakan gejala virus corona. Batuk kering bisa jadi tanda iritasi atau radang di tenggorokan. Batuk berdahak bisa jadi gejala salesma, alergi, bronkitis, maupun pneumonia. Sedangkan dengan batuk gejala COVID-19, menurut WHO, sekitar 2/3 atau 67,7% pasien COVID-19 yang terinfeksi virus corona mengalami gejala batuk kering, sisanya batuk berdahak. Perlu jadi perhatian ketika pasien mengalami batuk disertai demam. Teman-teman semua, diusahakan ketika batuk jangan lupa menutup mulut dan menggunakan masker. Nah, teman-teman, itu tadi perbedaan batuk biasa dengan batuk gejala COVID-19. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman semua. Mohon maaf kalau ada kata-kata yang kurang berkenan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.